A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. Yuh did know seh di second letter from John inna di New Testament did write to one woman and har pickney dem? Yeah, man. Listen good. And after yuh done listen, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop one comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh do it yet, just do it now, nuh. Click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read di second letter from John. From di elder to di woman weh God pick and har pickney dem. Mi really, really love unu. Everybody weh know di truth love unu too. Cause wi have di truth inna wi, and it a go tan inna wi fi ever. Mi pray seh Father God and Jesus Christ, him bwoy pickney, wi show wi love, even though wi nuh deserve it. Mi pray too seh him wi good and kind to wi and gi wi peace inna wi heart. Dem sitten yah wi tan wid wi weh love wi one anedda and weh know di good news weh true. Mi well happy, cause mi find out seh some a yuh pickney dem a live according to di truth, just like how Father God seh wi fi live. Mi a beg yuh, ma'am, mek all a wi love wi one anedda. Weh mi a write yuh a nuh one new law. A di same law weh wi did get from di start. When wi do weh God tell wi fi do, dat a love. And from long, long time, him did tell wi fi love one anedda. Nuff liar teacher deh inna da world yah now. Dem liar teacher yah a talk bout seh Jesus Christ never come a earth wid one body like one man. Dem people deh a liar. Dem a go against Christ Jesus. Watch unuself and mek sure seh unu nuh lose weh wi work so hard fah, so wi can get wi full pay. If nobody turn weh from di sitten dem weh Christ Jesus teach, him nuh have God inna him. But di somebody weh hold on tight to di sitten dem bout Christ Jesus, da somebody deh have Father God and him bwoy pickney a live inna him. If anybody come to unu weh nuh believe inna weh wi teach bout Christ Jesus, nuh harbour him inna unu house, and nuh mek him think seh unu happy fi have him round unu. If unu mek dem think seh unu happy fi have dem round unu, unu and dem guilty a di same wickedness. A nuff sitten mi have fi tell unu, but mi nuh waan write dem wid pen and paper. Mi soon come look fi unu, so wi can talk face to face. Dat wi mek wi really happy. Yuh special, special sister and har pickney dem send howdy fi unu. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.